Aquí tenemos a Vineria junto a las maracas. Vinere, ¿qué estás haciendo? ¿Y las maracas? Es que las dejé en casa. ¿Y tu pelo? ¿Por qué no usas tu pelo para hacer el sonido? Porque me puse agua oxigenada y eso mató los piojos. Entonces sí tenías piojo. Aquí tenemos a Grey y a Wenda con el bajo y los ladridos de perro. Aquí tenemos a Broad y a Owakagax, los más tontos.